Lasi neli pi apotsi media aphan nangkok ma labangke neli 1,80,000 APHLC supporters ba voters aphan neli pudamde, bonsitame neli Rajen Timung, APHLC treasurer pu alangliphansi neli kipu kangtung. Athema non het jong kedamtang ruini ruini aphrang neliphan ta alangli osomar atum aphan pengkhatsi ketok tap lapen ke hala voter lahai pepene ason amung ke edit thap do. Lasi jongsi neli voter ID ave pote kedamtang ta neli lahai vote ta thap longle lapen ke halaso pene agent lahai control room along ta dolongledetji pulo. Lasi la-an keklem tap, la-an keklem tap abangke kevangji arni abangke lason klem tap lang pote alangli abangke adai che-en nangji lalo. Lasi non neli kipu kangtung abangke alangli religious amen pen ta kedamtang ke healing ministry alangli penang an angtang pen financial vanlo, alangli hem chekimdetlo, neli pudamde, nangli nohok pen le van tame. Pen ke alangli rong rong Christian arong dam sitame Hemphu Jisu Christ si neli mang along vision along nangthanlo, lapen ke neliphan election thurnoi pusi alangli kaningje arong arong damlo. Lasi lata chokchepik, lapen ke jongsi neli chobai pulote alangli ex KLNLF Waisong Bey lapen hala Ratul Teron lahai atum aphan ta alangli hem along hang mesensi alangli Rajen Timung abang alanglitum aphan thanlo ne, neliphan ke Arnam Hemphu Jisu Christ si vision pen nangpaklanglo, lasi election thurnoi pusi kaningje. Lason thata si Borlangpher hala Christian Assumption along ta alangli ningjelo. Lasi lahai ke ningje thaplo, lasi Arnam amen pen chongthui nangne lalo. Lason thata si alangliphan Alto K10, lake alangli Nagaland hala mission atumsi alangphan ke mission akam klemoi pusi alangliphan ke gari ta sponsor lo. Sita alangli ke laso agari pen politics pathuidetlo. Lasi along along Arnam alam kethanji kali, alang ke arong arong kedam pen politics alamsi prachar dam ronglo, lasi lata chokchepiklo. Lasi chobai pulote Rongali along ta GB Sarmen Hanse aphan ta arju ta, arjudet tame, lasi lason thata si witness do. Lasi alangli ke religious amen pen arong arong Christian arong kedam ke kethan tap abangke, labangke rat atum kroi nangne. Lason thata si party amen pen ta alangli kedamtang CCLA along ta penang an poisa kirun kerek ta alangli cholaplo, lapen ke alangli treasurer dotik tame alangli penang an rat akhi pachupanglimdetlo, lasi laso angbong tame neli along ta proof do. Lasi alangli abangke lason keklem abangke chokchepik, party aphan ke kapangtang kali, party aphan kaphalangno akam loksi keklem. Lason thata si kedamtang koila along tame alangli kacherap penang an do, lasi koila kachonghu along tame neli prank kachehang nang tame hala koila along, koila gari jongsi prank nangpipe te gari me nangkai labi pu ansi neli ta gari humni aprank kacholonglo. Lason thata si solar along tame alanglitum abangke, APHLC atum abangke solar project abangke chokche pu kakhangkhe, alangli abangke men kachethapdunji aphansi poisa anut anut aphan 10,000 kirung ke, dai ko-ansi kechok ma, labangke nanglitum rat atum ingsainoi. Lasi asontin ta APHLC a-leader atum abang khamkhedunpo, alanglitum aber kedo atum abangke compensation aphan amen kachethapji aphansi akam klemlo. Lason thata si airport along tame kedamtang alangtum abangke protest nang pulo, rally pado nang pulo, khamkhe nang pulo, sitame compensation aphan phongnilo, neliphan Rajen Timung la documents nangkehang, voter ID pen Aadhaar card men chethapdun nang compensation apharman pusi alangli kaningjelo. Lason pulote kosonlo, APHLC atum kachesong ke ahok ma kalima. Lasi jongsi ahok pulote lahai Rajen Timung ason ason a-leaders ke APHLC aphan kapathu lapen APHLC aphan ke kaphalangnodun thapchotsi alangli kam keklem. Lasi poisa an tame kedamtang alangli nong abangke ko-an a-corruption, mane CCLA along ta member fee anta netum kaiketa chipibom sitame alangli abangke nonpu ta alangli abangke rat aphan paklang thekthe lahai atangka ta. Lasi neli kipuji abangke ako alangli abangke arnisi nelitum arong tin kedam, nelitum awareness program kedam along tame alangli abangke ako alanglitum ta damthu thotlo, lasi alangli elong longni ring well kel thekdam long kechokche pu alangli non pene Mon Tisso aphan akoi kevan. Lasi laso akoi kevan abang ke pu alangli ke Tariadong na area asor lo, lapen ke hum throksi aringvel, alanglitum arong along lo pen ke ningkan nerkep dolo laso aringvel, lasi laso aphuthak abang alangli le, mane nangpathan-ik nang. Choro lo, tum kachepha ateng, diya korte atum anta, tanang chikong thepot. Non ekedin malom, alangli, Ren Timung abang, nelitum havar anat abang lo, nangphuri lo, lapen non alangli, a-complain kipi, dak tum asar, Mon Tisso aphan. Bonsita kedamtang, ningkan nerkep pen, pining an, pen ke ningkan nerkep an le-lo, labangso alang, bang sardom nangpilo, nangpajirlo, lapen arong tin, aruk tin, sitame alanglitum, bang nangtuklo, labangso alang, ili junlonglo, lapen, chetheilonglo, non neli rong, Tariadong along, Sarpo Terang along, area along sitame nelitum hum throksi aring longlo. Lason thaksi aber lapen anta Mijung havar anta me, mane arong along hini, mane arong kethom, lasonsi alangtum pibomlo, lang nangchulongbom. Lapen ningkan nerkep angbong along ke, badu amonit sitame gari hum chonamlo ke, muhinodak pine pusitame company atum ke bang semar pero mati. Lason thaksi non ta sardom ke bang semar melo. Halaso along kebak keter ke lake methang methang kijundet alang apot methang methang chesapha nangpo. Lason thaksi neli along sitame neli hem adung along sitame neli ta alangtum sorkar pen nangkera rong pen inut banghini pu chepangrum pensi anghan chevar thulo, lapen alang chesapha thulo. Lason thaksi non ta nelitum ke, neli ke sitame labangso alangsi junlongbomlo. Non akoi kevang ke alangli kaningje ke konane aring kevang, konane habit ajolong, mane kevar chor abeng thekdamlo, halahai aphoto nang-uthai pen, avideo nangbonai pen, lahai tong ke alang pa-viral tong ke chokji ma. Alangliphan tame sorkar pen kerap aringver ba alang lahai si alangli ta junbom tahailo. Non sorkar aphan kedobom atum aphan kopisi alangtum lason complain bom nanglang. Kali pulote kachiningri damsi kenangji. Sir, nelitum along ke nangtum nangpi ke nangpilo, sitame nelitum along abang ke, nangleledetlo, apotsi ako nelitum aphan tame isi banghini bak nangpithu nangji sir, lahai si kachiningri dun abangsi alangtum ta keklem nangji. Thangbak bi, ka-complain bare chot ke ale bi, alangtum theklong tangdetlo. Nelitum Taridong ahavar along ke hum throksi aring ke tang pamekalo, pen lang nangchunlong pamelo. Aber along an tame dak pen lang ayat to ke neli penang adim dam. Penang adim neli havar lo, masih neli chini dam. Kali pulote, kenangsot pulote, airport tame neli nangpasang pon le bi, gym tame nangpasang pon the. Lasi neli, lam ye pensi nangtum aphan nangchiningri pusi tongkoklo. Penke isi alam abang ke neli kaningje kangtung ke lason media ahin penke non, mane April tarik 1 nanglele ako Rajen Timung abang ke prank nangchitu nangji. Lasi halaso prank nangchitu te pen ilitum angbong pen alam dokok sitame lake 1,80,000 APHLC aphan neli pudam kali. Rajen Timung alam aphansi neli pudam. Penke kedamtang Rajen Timung abang ke itum APHLC ke hai un-elo. Jongsi un-e pute nelitum chekarla nang, penke laso party ke don nangne pu alam alang kaningje te lahai ke Rajen Timung asonson ke leaders ma, khei aphan longri aphan to kachesong ma. Rajen Timung jongsi khei aphan longri aphan chesong pame te vangoi chesong nang. Hemprek aphan ta chesong nang. Nanghem nangri che-o un ma, nangvi nangpran chipi un ma. Jongsi chipi un-e pute APHLC amen pen J.I. Kathar aphan nangli kachenek kaholo klem thap nangne. Nangli religious klem-i te klem pame tu, nangli dhorom akam klem-i te klem pame tu. Lasi kedamtang ta Nagaland pen tame nangliphan Alto K10 nangkepi ta dhorom akam klem pusi nangliphan nangpilo. Sitame nangli politics pathui detlo. Lason thakthaksi nangli healing ministry pathenoi pangdangnoi pu aphansi nangliphan kedamtang ta Shillong pen konatne pen Arunachal pen kerap nangpilo, nangli hem chekim nangli nangpudunde. Sitame nangli politics klem-i te klem pamenoi, religious klem-i te klem pamenoi. Si nangli chongvai nangpulo si klem-i. Sitame laso chiklo kejut te nangli preng abang ke nangchitu pithai nangpo, jongsi chitute pute nangli kidney chejor-i chejor nai, nangli gari chejor-i chejor nai, ta preng ke longvek nangpo, laso angbong ke badu APHLC ta party amen vanri, penap penap de ke BJP agunda, oke, nangkoi longle, van longle. Non penang an arni tame nangli kapachehot thap, nangli osomar atum aphan kepatok thap, pen ke nangli osomar atum aphan kehoi thap, lasi kedamtang 86 aningkan ason monsam kevanji aphan nangli bor-i, lasi laso tame klemkledet nangji, laso along Kursing Timung aphan ta neli pu pamelo, kedamtang nangli lam kaningje chokche ajoine si nangliphan bang nangpondetlo, laso ta jirlo phirlo neli pen pen maksi nangliphan nangkiri kurukula KSA atum pen ta chephongji an an angring dokoklo. Sitame pini nangli nangliphan nangketok thap, nangkepu thap, akoi nangkevan thap abang ke nangli ington ta melo, neli Bongo Sena kali, lapen ke RSS kali, neli ke Lucifer kali, Judas Iscariot kali. Lasi nangli ningje thap ora ke, nangli laso kaningje thap abang ke, nangli mo adai chitu nangji, Mister Kursing Timung. Lahelo lasi laso media through pen neli kapachini kangtung abang ke lahelo, Rajen Timung prapjin pen preng nangchitu nangpo, Kursing Timung nelitum aphan nangkeputot, nangketok thap abang ington ta melo, lasi neli, lasi neli lamthe ingtonpoklo. Laso tangka, laso chiklo ikat kena ipilo bilang ko. Laso atangka jongsi Rajen Timung nangtute pulote alangli hem dojoinoi, arnam ardomoi, lapen ke religious akam le klem rongoi. Lasi politics along kengkam nangchipidun nangnelo. La-anchot.